Cute. Panlamig. Ano, magtataginip na eh. Tinan mo to. Parang raincoat to. Magtataginip na, hindi na ako. Star. Ang cute. Best. Hey, Sadiq. Hey, sir. Tulong. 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 Touching. Discount. white sheet, white manjan, white three. Ada, wala. Bas mapikat. كان خلاص. كله دوغ. دوغ بس دوغ. دوغ برضه أكل ما في مشكلة، هو هنا موجود أنا برضه أجيب هذا. Miskin. Di ba pwede yung ganyang pellet? Di pwede ipakain yung ganyan. Mas gusto nila yung yung ganitong buo. Bo. Itong ganito. Di ko naman yung Kaya lang, naman to, pang-corn yan eh. pang beta. Dito yan. Flakes kasi to. Total. Molly. Salam? Hindi naman to kahit na ako. Tanungin mo kay Kuya. Tanungin mo kay Kuya. Aghipi ka beer, swaya. Ada ada rainbow fish? No, only beta fish. Only beta fish? Asan ana kamandib? See, هذا rainbow, هذا. Yeah. Ada gold fish ada. ما كل يوز أنا هذا شوف ها. Kulon? أيوه هذا يوز. Masyadong active ang rainbow shark. Bili kami pagkain ng fish. Fish should. May silver labi Sap-sap. Shop. You know sap-sap? This one, Up. Goldfish. Kingfish. Ha?